kunatuluka zinthu za manyazi kwambiri makamaka ku khoti pa nkhani ya mlandu wa Phwedo uja amene amachita za maseweroyi akuti tikugona ndi tiana tiwiri. Zinthu zake ziti anyways poti atakuganiziridweti ndi allegedly komano guys tikamba ku nkhani imeneyi mwina ndingofotokoza bwinobwino kuti khoti zinali motani dzulo. Ndiye malingana ndi mapulani ako khoti pa mlandu wa Phwedo ndizonena kuti unalowadi mu khoti dzulo, ndipo mlandu umene tikudziwa bwinobwino zonena kuti ndi uja amanena kuti iyeyo akuti anagona ndi msungwana wa chichepere. Ndipo mlandu unayamba ndithu chaka chatha kumafika mpaka na pano ukumvedwa ndithu. Ndi lero ndizono tino akuboma amene akumuyimba mlandu Phwedoyi ndizonena kuti anabweretsa mboni yawo. Mboni imeneyi ndipo anali msungwana amene akuti ndi nzake wa mtsikana amene anagonedwa ndi Phwedoyi, mtsikana amene anagwiriridwayo nzake wa iyeyo. Nde amamfunsa mafunso dzulo amaperekera maumboni ake, ndipo tino paja madziwa anawo asamaloledwa zonena kuti mayina awo atchulidwe kapena zithunzi zawo zipangidwe. Ndeti zingofotokoza mmene zinalili mu khotimo. Anapita atunde msungwanayo kukaperekera umboni wake, ndipo kakuoneka kuti akasiku oyamba anafunsidwa kwa mafunso koyamba mu khoti mbuyomo kuti aperekere umboni, ndipo anayankhula zonena kuti akuti iyeyo ndi nzake wa msungwana amene anagonedwa ndi Phwedo. Ndi anamufunsa kuti kodi iweyo Phwedoyiso anakugona, kodi anakugwiririraponso Phwedoyi? Ndipo msungwana uja mbuyomo anakamba zonena kuti ayiso ineyo sinagonepo ndi Phwedoyi, koma Phwedoyi amagona ndi nzangayo, amugwiririra nzangayo. Mwayiona imeneyo. Nde statement yake yoyamba inali yachoncho. Komano ndi kuti apapa atalowa mu khoti dzulo pomufunsa amakamba zonena kuti akuti Phwedoyi anamugonanso ndani mtsikanayiso. Mwayiona imeneyo kuti Phwedoyi anagona ndi nzake wa mtsikanayi komanso anadzagonanso mtsikanayi, meaning kunena kuti Phwedo malingana ndi kuti ndi ma conclusion onse allegedly mongoganiziramo anagonana ndi tiana tiwiri, anagwiririra tiana tiwiri, nanga kuti ndi ana ndi anagwiririra tiana tiwiri. Mwayiona imeneyo kani zake tikhoze kumazikamba motero. Ndi amamfunsa kuti iwe mesa ndiwe wemwe unabwera kuzakamba mbuyomo kunena kuti iyayi ndizoti sunagonedwe ndi Phwedoyi, Phwedoyi amangogona nzako uja. Akunena kuti iyayi nkhani ndionena kuti mbuyo muja ndina anama ineyo, komano ndizona kuti nditatuluka pa khotipa nakakumana ndi nzanga uja, ndi nzanga anandiuza zoti kuli bwino ndikanene chilungamo kuti nkhani chani iyende bwinobwino. Nde ndaganiza zono kuti basi ningonena chilungamo chonena kuti iyeyu sanatani neso ndinagona naye posa anandigonanso iyeyu kuzagona ndi kuti nzangayonso. Zinthu zake ziti. Anyways nde kuchoka pamenepo amamfunso zonoti ndenanga mukamapita muzinjoyi imene mapitamu fotone kuti tatsikana take ntamuzinjoyi. Of course tikambaso zimene zofazani sitingamango kamba zambali imodzi tidziwe pangambaso zambali imene kunoti inalakwiridwayo siti. Akuti akamapita muzinjoyimo pofotokoza amati ndalama zimene amagwirisa ntchito sizoti amaitenga kapena kwa Phwedoyi kapena amatenga chani, ndalamazo akuti amakasaka okha. Zimene amapanga atsikanawo zinayi zokwanira kuwapatsa ndalama zonena kuti akatani adzipita muzinjoyimo. Funso ndionena kuti amapanga zichani chifukwa sakunena kuti ndalamazo timazitenga kwa makolo athu, koma kuti zimene amapanga ife timapangazo ndi zokwanira kutipatsa ndi kuti ndalama zoti tizikwanisa kumapita muzinjoyimo. Akuti uko kuli show uku kuli chani, koma kumeneko kuti zotere kumeneko ndalama mazitenga kuti iyayi ifeyo zimene timapanga ndizokwanira kuti nzichani zimene mapanga zo chifukwa ndi tiana atu akuteo tiana kaya timateenager. Ndi mateenager mupanga zotani kuti muzipeza ndalama zomakalipirira mmashow, ndalama zomakapezeka kumene kumapita mzinjoyi muti muzitenga kuti ndalama zimenezozo mupanga zichani zimene kuti zokwanira umakupatsani ndalamazo zamablesa kapena tikamba zimenezo.
komatu nde kuti mlandu unapezeka zono tino waimitsidwa kuchoka nde kuti no dzulo udzapitiriranso nde kuti pa 13 August 2026 pamene no akumbali ya boma adzabweretsanso mboni ina nde kuti kangati ndi wa polisi amene amachita kafukufukuyi kayatinso kuliso mboni ina tizamvanso kuchoka nthawi imeneyo eti nawo guys chifukwa chimene manoti no pabwera nkhani zochititsa manyazi zinachitika zochititsa manyazi guys imagine mene alili Phwedo jai. This is an old man. Phwedo just zoti no ndiganene kuti no ndi teenager, si teenager amene ujai. Mene alili mujamu kaliya yake wa builder za masewero izi. Arutsaso filimu soposa chedwa pompa kuti chitomero. Mene achitira muja. Pamapero penipeni nkumakapezeka zono ndi kukagona ndi tiyana. Ayi ndi ana rukuti chani koma amesa anavomera anawo. Siti ana ting'ono tunda atsikana akuluakulu kamaone komano pomatengera zaka ndi mwana ameneyo a minor is a minor. Nthawi zina zake mukamagona nditi anati of course situlina zono ti conclusion anagona anagwirira ti anato khoti lizapanga conclusion koma ndikufuna unena kuti no nthawi zina zake azibambo ono mukamagona ti anati muzilingalira kuti kodi ana anu aja mungaloleso kuti agonedwenso ndi azibambo ena. Ano atakhala mwana wanu mungalole kuti agonedwe ndi azibambo wina. Phwedo zonena kuti no pamene popo simagwira iya mmayenera munteteza ngatakhala mwana wanu mumuteteza muita kupsa mtima mukaronyamula mpini kuti no mukamenye ndani nzibamboyo koma inuyo ndi muli tchetcheli ndi ana ena ukoko. Kodi pamene papa simmalingalira kuti no anzanu wonso mwina sangafune zezera chitika fwa ana amayenera azitetezedwa. Ana ndang'ono atetezedwe mpaka anafike pokhwima bwinobwino akamafika poti akhwima nzeru akamazipanga ziganizo zijazono tuli kufuna ndewe tipange ejeni banja ndi uyu kapena ndifuna ndipange chibwezi ndi uyu zolongosoka zidza atazipangira ziganizo pawo kaona kuti matala sizoriswa ana wara anapangidwa manipulated kapena anasokonezedwa facho kuti ana ang'ono sankaganiza bwinobwino. Nchifukwa so mwina amafusafuso lonena kuti kodi ndekuti amakupasani ndalama mmazitenga kuti no mukamapita mmashow iyayi timakasaka tokha ndena tinoti imene yoru ndiyikamba sizoti ndiyisiyayi. Komano izizi ndi nkhani zochititsa manyazi kuti no munthu wankulu ngati iweyo wakaliya yako yabwinobwino uzitchuka ndi zinkhani ngati zimene sizi osati mwana mmodzi koma akuti awiri kumakagona ndi ana awiri. No manyazi olo ndi pang'ono pomwe pamene kunja ukula azimayi ochuluka kwambiri azimayi amasaizi abwino onena kuti ungapeza ena ali ma 21 ena ali 23 25 kumene ena ali machani ma 18 menemo makandi ma 19 mungapeza amene koma osati no ma teenager ali ang'ono kwambiri unakapeza ndi kuti amasaizi anu ndikapeza amenewo ali pambirimbiri kunja koma ati ana anonso pano ndi mazakangati wa taking advantage of them. Mona watakhala zonena kuti anawo anavomereza kuti inde tavomereza tikufuna zono utivule iweyo komabe mazapezeka kuti zalozedwabe kwa iweyo kuti iweyo ndi munthu wankulu umene wazipanga control umene akuona zona tawa ndi ana chabwino kuti kapena chabwino adikire ina akulekayi hayi ndithu. Mundifesere bwino apa magazi ndikuveka ngati kuti mwina make ndikujaja kale kuno kuti Phwedo enda amene alola kwete. So I will say kunena kuti no all this is allegedly ndi zili mu court ndi suspect yeso olakwa apo kapokha court ili muweruze kuti ndotani ndolakwa komano kunena kuti no nthawi izizi nkhani izizi sizimangoyambika ndi kuti opanda pena pake utsiso mafuka popanda moto. So tidikirabe ku court kuti azapereka chigamulo chake ti ndikungofuna no kunenaso apa kuno kuti no mu court momwemo mwana uyu ataperekera umboni anthu akuyankhula ma comments kuno kuti yayi umboni umene usukagwira ntchito foti mwanayi anayankhula kale zina zotsutsanaso ndi izi kumayambiriro poyamba anakana mu court momwemo kuti ayi ineyo ndione kuti sanagone naye Phwedoyi kena kachiwiri akavomereza. Ndiyeno olo zitakhala zonena kuti ndi zoona zomwe anthu ambiri akayikira kuti zikhozikhala zoona komabe ndi zoona kuti pa malamulo ake ndi kuti no wabweresa ruwazana amatu mu court ma statement ndonama nde anthu akhulupirira ziti ndi ziti upezeka zoona kuti umboni uja ubulephera kugwira ntchito munthu uja mwina so kupezeka zoona kuti wapezeka mwina osalakwa kunkhani ngati imene yoyo komano I'm just asking myself kodi no mwana angangobwera nkuzangopeka nkhani ya serious ngati imene yoyo pa court zoona zimezo angazipeke nkhani ngati zimezo ayi pena pake zikumakhala ndi kuti no zikupanga sound fisheti zokayikitsa. Chabwino ndeti yang'ane no kumakamaka kwa ana amene wawa akuti nditi ana ting'oting'ote ma teenager koma tukapezeka m'mashow amakonda kumachitika madzulo
muzisangalalo zomwe zimakonda kumachitika kwambiri madzulo akapezeka kumeneko bwanji kodi amatenga ndalama zawo kwa makolo awo ndekuti makolo ana amenewa irresponsible parents makolo onena kuti no samadziwa kusama alibi opanda udindo wawo samauziwa olephera kulera ana and you failed nchifukwa ana anu akapezeka zona kuti no akagwiriridwa koko chifukwa maene umalondoloza ana anu eti mpaka na mwana atosakapezeka pakhomo kama kakhala kuti ndezichani zimenezo simungayikire ana aja kuno iwe ndiwe ntsikana pomafika nthawi yachani ya half 5 zikhala wafika pakhomo pano ayi simungalingalireko zopanga zimenezo ya kapena kuwalondoloza you failed ngati ma parents and ana awawa ngati mapasa vision zomwe ndikayikaso kunoti ati amakasaka okha ndalama meaning kunoti amakasaka munjira zotani amapanga zotani amapanga zotani anthu akuluakulu agwira ntchito kuti tiyesitsa kugwira ntchito komasapeza ndalama zoti mpaka zikasiwereso ana akapeza zindalama akazipezano kuchoka kuti no ndikuti achira so uhule ndena kulemba makomenti kunoti kodi mwakamba zona kuti ndi ana kunsinkhu kuzaka koma kumaliseche kwawo si ana ndi akuluakulu chifukwa cha zimene anapanga kumaliseche kwawoko nduveka ngati nduyankhula molawika koma this is the reality tiyana tontonena kuti ndi tiyana basi muzaka koma kuti mukapeze zimene apanga ndi azibambo akuluakulu kwa zaka zimene apanga zopsa kwambiri mahule tiyana ti mahule koma all this goes back ndekuti ku parenting kuona kuti makolo awo analephera kuwasamala anawo ende zikuchitika mmakwalalamu kozitu nkhani iyi ndiyonena kuti tukamba zoti phwedo fajana ndochuka koma mmakwalalamu ochitika zopsa kwambiri zazibambo zikulu zikugona ndi tiyana ting'oting'oti ma teenager mona tiyana tikupanga zopsa kwambiri kuona tinaonongekiratu kalikale kena kuma mapeto penipeni akamafika no 25 26 27 28 30 iyayi ine ndufuna banja haidi ma ID ndine ntsikana wa zaka chani ndinaye ndufuna banja mukatengaso zimimba so iyayi ndili ndi mwana andikonde ine ndi mwana imweyo akamabwirano sopano uja mumati Zakariya uja kumayankhula mkazi wa mwana osakwatira muzimu udano amene uja ino sopa pamene reality ndione kuti tiyana tositi kusamalidwa tasikana tositi kusamalidwa makongo okhala kumangoti yang'anira tikutenga zimimba tukagona ndi azibambo kumachita uhule nde mukuona ngati no anyamatawo amuna ukoti sakuona zimene zozo tikumaona nchifukwa chake tikunena kuti posankhaso okwatira ndiyo tikakwatirano munthu amene ali olongosoka papeto penipeni iyayi amuna ndoyipa ife ndesi tusankhidwa ife nde mpakana mulungu kodi nde mwandirani panyine simundidalitsa awo nde kodi azikudalitsa pamene iweyo nthawi imene umayenera uzisamalire sunazisamalire ukayenda zako za uhule uko kubweraso makolo so ndekuti kulephera kwasamalira anawo nde mwina muzilozano kuja kwa makolo anu aja kuti analephera kusamalirani bwinobwino kukongolerani bwinobwino kusiyana nkumaloza kwa mulungu kuti mulungu sanakuchitireni zabwino. Anyways guys, I think itayankhula kwambiri komano some things zimene aziziyankhulidwa nditudi akuti